Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta, mari sipuji lebe Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1 ras si pelimaken. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu. I bas kami banci buat bagi ngorati kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami, anem gia erkiteken situasi bas paksa enda ilakoken kami perpulungen jabu-jabu kami arah live streaming. Pasu-pasuNdu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe ringan, si ikut buat bagi i bas perpulungen jabu-jabu enda. Waktu enda, kesempaten enda, ibereken kami i bas kuasa Tuhan, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta, sekali enda ibuat i bas kitab 1 Kronika bindu 26, 1 Kronika bindu 26, ayat 29 seh 32, enda kari iogeken kami man banta kerina. 1 Kronika bindu 26 ayat 29 seh 32, bagenda katana. Batang belinna pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberekenca. Ulihi kami muniken surat-surat ras mberesken perkara-perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron, i bas kesusuren Hebron nari e, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rayat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron, i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamaken kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rayat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur seh i jenda. Temanta i bas perpulungen jabu-jabunta enda, e me ndahiken dahin pelayanen. Ndahiken dahin pelayanen, enda ihubungken ku bas periodisasi kepengurusen. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan, i bas ogenta ndai kitab Kronika 26 ayat 29 seh 32 ndai ituriken situhuna bagian lain dari pekerjaan kalak Lewi. Bagin si deban i bas pendahin kalak Lewi. I gelgel enda sieteh nge maka kalak Lewi memang kegeluhenna, suku Lewi kegeluhenna memang ikhususken guna ngelai i bas rumah pertoton, mengabdikan diri sebagai abdi Allah i bas rumah-rumah pertoton, i bas Bait Allah. Tapi bas pemerintahen Daud enda ituriken man banta, maka kepeken lit dahin-dahin si deban si iendesken man kalak Lewi enda. Si pemena ndai, e me i bas kesusuren Isar nari ras Kenaya ras anakna si dilaki, ia ipercayaken guna nangani dahin administrasi, khususna muniken surat-surat ras mberesken perkara-perkara bangsa Israel. Nah, e me ianggap paksa si mampu untuk menangani urusen-urusen surat-menyurat bage pe perkara-perkara si lit i bas bangsa Israel. Si peduaken, e me kesusuren Hebron. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia, lit 1.700 kalak keluarga, kerina ia kalak beluh. Ia ipercayaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rayat i Israel arah barat Lau Jordan. Nah, lit ilakoken pembagian tugas, manajemen administrasi, lit ka manajemen sebagai kepala administrasi. Tuna adi ngerana kita kerna manajemen, ertina e me ngaturken, memanage, membuat segala sesuatu banci lebih mudah ia guna tersehi tujunna bas sada organisasi. Tentuna e nge si idah i bas kalak Lewi ndai, si idah Raja Daud paksa si e, makana enggo ndai iaturkenna si jadi nangani tugas surat-surat, nangani perkara-perkara, bage pe jadi kepala administrasi agama, ras pe wilayahna tupoksina ibagi wilayahna masing-masing. La terjeng je ngenca, ndai pe ikataken ndai makana lit ka nge i bas kesusuren Jeria nari, lit ia pemimpin. Ya, pemimpin si memang kin dia punya talenta, dia punya bakat, lit kengasupenna guna jadi pemimpin. Ras Raja Daud i bas kepemimpinenna kepeken, labo hanya kenca iangkatna tenaga administrasi, kepala administrasi, pemimpin-pemimpin ndai, Raja Daud pe kepeken ngelakoken evaluasi. Enda ndai ikataken i bas oratenta ndai, i bas ayat 31 ndai nina, makana i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ras i bas penelidikenna ndai, ijumpaina denga ka talenta-talenta, tambahen-tambahen kengasupen si deban. E me nina, i bas keluarga si tading i Jaser i daerah Gilead, ipilih Raja Daud ka 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, e itamakenna jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rayat i Israel arah timur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas turi-turin si ikataken i bas kitab 1 Tawarikh enda ndai situhuna ngajari kita, babai kita, erlajar kita, maka kepeken kerinana nge lit kengasupen si pelain-lain. Lit kengasupen si pelain-lain. Bagi pengaturenken Raja Daud ndai, nandangi kalak Lewi si deban ndai, dah kam ibagina tugasna. Lit tenaga administrasi, lit kepala administrasi, bage pe ibagina ka wilayahna, wilayah kekuasaanna, wilayah pendahinna, iban kerina tempatna erdahin sue ras kengasupenna ndai. Melala ribuan kalak lit talentana guna si e. Perpulungen si nikelengi Tuhan, temanta ndai e me kerna ndahiken dahin pelayanan. Ngerana kita kerna periodisasi kepengurusen. Adi mungkin untuk konteks GBKP Kota, kepengurusen perpulungen jabu-jabu lebe enggo nai ilakoken, enggo dung ibahan. Tapi i bas konteks lebih luas situhuna, kin min arusna piga-piga periodisasi enggo ilakoken i tengah-tengah gerejanta. Seharusna bulan April si lewat kita enggo ngelakoken periodisasi kepengurusen moderamenta. Kin min ndai arusna, tapi erkiteken situasi bencana COVID-19 enda, e itunda ngasa kari waktu si memungkinken menurut pemerintah ras gerejanta. Bage pe bulan Juni tahun enda, tahun 2020, arusna pe situhuna enggo ilakoken ka periodisasi kepengurusen i bas Badan Pekerja Majelis Klasis. Tapi e pe itunda. Ikuti aturen gerejanta, harus maka idungi lebe sidang kerja Majelis Sinode, maka ilakoken ka sidang Majelis Klasis untuk periodisasi bas Majelis Klasis. Artina, periodisasi bagian terpenting i bas gereja. Adi Daud ndai ka pe, nandu kataken ndai, i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibanna penyelidikan, ibanna evaluasi. Jadi, situhuna sada bagin i bas periodisasi ndai, em sekaligus evaluasi ka nge. Evaluasi ka terhadap kinerja orang-orang yang sudah menduduki jabatan itu. Uga kinerjana, ngasup ntah lang ia, beluh ntah lang ia, kai kekurangenna, kai kelebihenna. Jadi arah periodisasi pe sekaligus ka nge guna ndarami bibit-bibit baru yang bisa dipakai untuk melayani Tuhan. Ras yakin kami, kerina kam ngawan ni perpulungen ni Tuhan, kam punya talenta, kam punya kengasupen si pelain-lain guna banci ngelai bas rumah Tuhan. Adi kalak Lewi ndai, lit jadi tenaga administrasi, lit jadi kepala administrasi, lit ka jadi kepala-kepala bagin si debanna kerinana, kepala-kepala tentera pe lit ka si ngasup ia, e ngatakenca bahwa Tuhan itu sudah menyiapkan kita sebenarnya untuk menjadi orang-orang yang berguna i bas lahan peken anggur Tuhan. E maka, ning kami arah bahan PJJ-nta sekali enda, i bas ndahiken dahin pelayanan, ula kita rahan-rahan. Berikanlah dirimu untuk melayani Tuhan. Jadiken, adi lit laguta, ciptaan temanta, katakenna, hidup inilah kesempatan, ning kami genduari, kesempatan si beriken Tuhan man banta e, harus sipakeken alu benar-benar, alu tuhu-tuhu mehuli sipakeken wari-wari si beriken Tuhan. Kam si bas paksa enda enggo menjabat, enggo lit gelarndu, banci pertua diaken, banci pandita, banci vikaris detaser, banci pengurus PJJ, pengurus kategorial, ras pengurus pembangunan, tim IT ras si debanna kerina, ngatakenca makana kai si enggo alokenndu gelarndu e, kam harus ndahiken dahinndu alu tutus. Adi ingetndu rusur i bas pelantiken-pelantiken bas gerejanta aku, ban labo terhapal kami kerina ayat-ayat e, suruh kataken i je, makana dahikenlah dahinndu alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Jadi, em dahinta. Kita harus dahiken dahinta alu tutus. Sebab pendahinta guna Tuhan, labo guna manusia. Selama e si jimak nteguh, e si lakuken alu mehuli, yakin kami, kerina dahin-dahin pelayanan pasti mehuli. Jenari i bas kepengurusen e pe, silakan tunjukkan ise kam, buktikan bahwa labo salah pilih Tuhan enggo milih kam jadi pengurus i bas peken anggur Tuhan. Jadi, tuhu-tuhulah sidahiken dahinta alu tutus asa gegeh ras kengasupenta. Jadikan hidup kita berguna selama masih ada waktu. E si banci sehken kami bas diskusi kari si pegedah. Bujur. Jadi, genduari bengket kita ku bas diskusi. Si pemena diskusinta, e me, uga nge sedekah enda i bas sektorta kerjasama pengurus PJJ, kategorial, ras pertua diaken. Iulihi kami sekali nari. Kuga nge sedekah enda i bas sektorta kerjasama pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken. Asa pengidahta. Asa siidah kita sedekah enda, tentuna mungkin kari erbage-bage nge tanggapenta kerna diskusinta enda. Sebab lit ka nge ibegi kami i bas piga-piga ingan, maka ikatakenna seolah-olah nge. Reh nina pengurus PJJ, ya, kami enda me suruh-suruhen, nina. Suruh-suruhen pertua diaken. Apakah e benar atau salah? Nin kami, salah. Labo lit suruh-suruhen. Labo lit suruh-suruhen pertua diaken. Labo lit suruh-suruhen pendeta. Si lit suruh-suruhen Tuhan ngenca. Kari ngatakenca i bas dahin-dahin e, ah me tanggung jawab pertua. Ah me tanggung jawab pengurus PJJ. Ah me tanggung jawab pengurus kategorial. Oke. Jadi, mekatep jadi la siangkan, oke. Kurang koordinasi, kurang konfirmasi, piah dungna terjadi miskomunikasi. Jadi arah penungkunen enda, uga kin sedekah enda, adi sedekah enda ate kami ngataken, jadi sedekah enda lit terjadi miskomunikasi antara pengurus PJJ, pertua diaken, pengurus kategorial, jenda ipersingeti kembali, ipersingeti kembali kai kin dahinta, kai kin tanggung jawabta. Pertua diaken pe enggo jelas job description-ndu, ibagiken, ielaken, ipersiapken kam ndube ketika kam i bas kursus, baik pengukuhen ntah penangguhen. Pengurus PJJ pe bage. Ope kam ilantik situhuna, enggo kam ipersiapken arah kursus-kursus apa-apa saja kin tanggung jawabndu selaku pengurus PJJ. Kai tanggung jawab ketua, kai tanggung jawab sekretaris, kai tanggung jawab bendahara. Oke. Pertua diaken pe bage, kai dahin pertua, kai dahin diaken. Termasuk pengurus kategorial pe bage. Tapi kerinana e kam dahiken dahinndu, tetap nge si lit si penting e me koordinasi kerina. Lit koordinasindu, kam pengurus PJJ ras pertua diaken, lit koordinasi pertua diaken ras pengurus PJJ kerna dahin, bage pe pengurus kategorial menaken i bas sektor nari, ku perpulungen, ntah ku Bajem, terus ku runggun, terus ku klasis, terus ku pusat pe kerinana. Ibutuhken kal koordinasi i bas kerina elemen enda ndai, pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken gelah banci kam bersinergi. Inget, kita sama-sama erdahin i bas peken anggur Tuhan. Mungkin berbeda. Bagi ndai i bas kitab 1 Kronika ndai, lit ia jadi tenaga administrasi, tenaga si ngurusi perkara-perkara rakyat, lit ia jadi kepala administrasi, lit jadi bendahara, lit jadi kepala tentara, dan kerinana, lit kerina tupoksi si jelas. Gelah ula kari kita nggaweri dahin kalak. Sendok belangata, ukatta ula gedangsa. Adina kita kin pengurus PJJ, silakan urus PJJ, kai kin tanggung jawabta ndai sidahiken. Adi kita kin pertua diaken, kai kin tanggung jawab pertua, tanggung jawab diaken, sidahiken. Jauhi kal sifat saling menyalahkan antara kerina pengurus si lit i bas sektorta, i bas runggun, i bas klasis, bage pe i bas tingkat sinodal. Ikap kami untuk nomor sada enda. Maka si bengketi diskusi si peduaken. Kai usulta guna ningkatken kerjasama pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken i bas sektorta? Kai usulta nina. Jadi, ope lit usul ntekap kami mengacu ka kita ku bas nomor sada ndai. Kai kin siakap kurangna kal? Makana la terjadi kerjasama si mehuli antara pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken. Adi kurang kompak siakap, kurang bersinergi siakap, jadi kai upayanta gelah kompak bersinergi ia? Tentu gerejanta kap kami retreat center pe lit nge tim outbound-na. Bas outbound-na megati kal je iban semacam permainen, iban teknik guna memupuk kerjasama. Adi kin kurang ya, adi kerjasama kin kurang, silakan. Banci usulken iban outbound, iban pembinaan khusus man pengurus PJJ, kategorial ras pertua diaken gelah lit sinergi yang bagus di tengah-tengah sektor. Sada. Si peduaken, kai kap kurangna? Adi kurang kin komunikasi antara pertua diaken, pengurus PJJ ras kategorial, e kalah si man usulkenta. Gua gelah komunikasi kalak enda lancar. Gua gelah pertua diaken, pengurus PJJ, ras pengurus kategorial, bas komunikasi la ia arah-arah, la ia erbuni-buni, la ia ernina-nina, tapi dibanci tangkas kerang, tangkas kata. Ya, jadi bas inganna lah ia nungkun, bas inganna lah ia njawab kap kami, banci ka nge siban. Pembinaan i bas bidang komunikasi. Bagaimanakah komunikasi yang baik i bas sesama pengurus, banci ka nge iban pembinaan si, banci siundang ka. Bagaimana iban jadi program untuk tahun depan, ntah ban semester depan, bage. Silakan. Jadi kin kurangna. Ya, tapi lit melala hal-hal si dibahan si atenta, si banci siusulken. Gelah kerjasama e tuhu-tuhu semakin meningkat, semakin bagus i tengah-tengah sektorta. Tapi adi akap kami pe, yang paling penting adalah adanya komunikasi yang baik, ula siagaken. Banci nge nungkun kap kami pengurus PJJ ntah kategorial man pertua diaken, gua nge enda pertua. Pertua diaken pe banci nungkun man pengurus kategorial. Gua maka bagenda Mamre te enggo kuidah tambah warina pas kal bagi perkabang elteng nina, reh dekahna, reh terukna. Dah Mamre pe urak lalap mbare waluh, enda enggo pitu, enda enggo enem. Banci evaluasi arah laporan pengurus kategorial. Ntah PJJ pe bage, gua maka lanai reh-reh nandai si anu ndai, la kin dah pernah, lanai pernah kena berita, la pernah teleponi kena pe bage. Tuna kita enggo iajari ndube gitro sistem situhuna i bas perpulungen jabu-jabu. Sada kam pengkepkep e, pertua diaken e, sekalak kam ngkepkep 10 jabu. E pe iterapken atau tidak, tergantung kam. Laksanaken ntah lang e. Lang bicara e laksanaken, kap kami enggo sikap kal e, kerjasama kam ras pengurus PJJ. Jadi kepkepenta ya, sieteh beritana, ja jumana sieteh, gua keadaanna sieteh, bage la pe berita enggo sieteh apa yang terjadi. Jadi bage siban kap kami, pelayanan kita di PJJ akan semakin meningkat dan semakin bagus dari waktu ke waktu. E arapenta. Ras yakin kami, sue ras temanta ndai pe, dahin-dahin pelayanan, kali semua bersinergi, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, gejapkenna gelarna e, jabatenna e, pendahinna e untuk pelayanan man Tuhan. Kap kami adi imanina tuhu-tuhu kap kami kerina pendahinta pasti ipasu-pasu Tuhan kerinana. Si banci isehken kami, sue ras bahan PJJ-nta sekali enda, kerna periodisasi kepengurusen ndai, Tuhan Yesus kari si nampati kita tole guna ngangkai terdauhen i bas geluhta sekalak-sekalak. Genduari, mari ersikap kita, sipesikap persembahenta, sipesikap persembahenta, i bas kita pepulung persembahenta, janah kita rende muji Tuhan, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 316 ayat 1 ras 3. Kitab Ende-enden 316 ayat 1 ras 3, janah sipedalin persembahenta. Mari ras kita bengket ku bas pertoton syafaat, janah kerna persembahenta ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, mbelin perkuah ate Tuhan, banci kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu, ia alu cara live streaming. Tapi tek kami, Bapa, katandu si enggo iorati kami, khususna tentang kepengurusen i bas perpulungen jabu-jabu, baik pertua diaken, pengurus PJJ ntah pe kategorial, enda kerinana enggo banci nambahi pengangkan pengertin kami, Bapa, kepeken tanggung jawab si mbelin man kami, si enggo ndatken gelar, si enggo ndatken ngayuken penilon Tuhan jadi pengurus i bas peken anggur Tuhan. Kami harus ndahiken dahin pelayanan kami tuhu-tuhu alu sepenuh hati. SampatiNdu kerina kami, Tuhan, khususna kerina pengurus si lit, baik i tingkat perpulungen jabu-jabu, i tingkat runggun, i tingkat sinodal, kerinana ipasu-pasu Tuhan. Tetap bertanggung jawab kami, baik secara pikiren kami, perbahanen kami, bage pe kai pe si lakoken kami man Tuhan saja ipertanggungjawabken kami. Bage pe Bapa, Kam si masu-masu kerina pengurus PJJ i japa pe ringan, i japa pe lit, gelah banci Tuhan, asa gegeh pengasupenna e idahikenna. Asa lit waktu si ibereken Tuhan e, tuhu-tuhu geluhna e jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Persembahen si enggo ipepulung kami pe Bapa, ipasu-pasuNdu, ras ajari kami tetap guna ngendesken persembahen bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi situasi si paksa melanda dunia, melanda Indonesia, melanda Tanah Karo. Mekuah ateNdu Bapa. Pedauh min kami arah virus COVID-19 enda, Tuhan. Pedauh min kami arah kebiaren kami, tapi pedeher kami rembak ku Kam saja, Tuhan. Gelah tetap kami ernalem erpengendes man Tuhan saja. Bage pe ertoto kami man baNdu, nandangi kerina pertua diaken pengkepkep perpulungen jabu-jabu, bage pe pertua diaken si i bas runggun, kerinana ipasu-pasuNdu serayanNdu enda raduken emeritus kerina, Tuhan. Gelah geluhna tetap jadi teladan man kerina perpulungenNdu. Pasu-pasuNdu ka pe gereja kami GBKP Kota, raduken pendeta kami, pendeta runggun, bage pe kerina badan pekerja majelis runggun kerina ipasu-pasu Tuhan. Kerina serayanNdu tetap iajariNdu ia, nggit mereken dirina guna jadi pasu-pasu man kerina manusia. Bage pe kerina serayanNdu i belang-belang pelayanan GBKP, tetap ipasu-pasuNdu Tuhan. Kuah ateNdu Bapa, sampatiNdu kami i bas kerina kebiaren ras karun ate kami, sebab reh kami ertoto erpengendes man baNdu, i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami kam bas percuban, tapi ulai kami si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungenta enggo dung, jadi ikutken situasinta, harapen kami tetap kita patuh man pemerintahta. Jadi asa bancina, siah-iahen kita i bas perpulungen jabu-jabu, mungkin fasilitasna, iahken tetangganta, atau perpulungenta lalah nteremsa, silakan saja gelah banci bas diskusi pe banci reh terangna man banta kerina. Jadi, si bas kami nari, salam sehat man banta kerina mejuah-juah. Bujur.